paisans, en traversar un desèrt, avián degut abandonar lo tròp vielh e lo tròp malaude. Lur ròssa, blanchissida còp sec per lo vautor e la bèstia de nèch, devián dejà èsser griselarda coma si avián agut 100 ans de solelh e de sable. Un ser, èran arribats a pè au pè de las Rocky Mountains e espiavan veire ente èran lo cròs, la passa, lo desfiaulat que lur descubririán en delai un pauc de la color de lur raibe. Mas, de color, veguèron nonmàs la pintura de guèrra d'una tropelada d'Indiens que davalavan lo grand cim galòp dau prumier pè de la cordilhiera rocassiera. La persona que l'a escrit, qu'es Mossur Michel Chadeuil, qu'es un contaire, un autor, un contaire, qu'abita a Gonac, aime legir, l'aime lo legir, e, mas queu tèxte qu'es pas ieu que l'ai chausit, qu'es mon professor, l'Olivier de Marchas, perque ieu m'a fait chausir queu-quí, perque i a de l'anglés a dire. E ieu que sei nascuda a Sent Crespin de Varossa, sei pas, mas enfin, aime bien lo legir. Qu'es l'istòria d'un grizzly, d'un ors, qu'a recuperat un pitit, un pitit, justament, dins queu voiatge, èra laissat un pitit que sa mair èra mòrta, e l'ors l'a elevat, qu'es Grizzly John. Alòrs, i a tota son istòria, mas que l'ai pas tot legit. Mas enfin, qu'es l'istòria que l'ors a elevat queu pitit. E qu'es bien, qu'es bien virat, qu'es bien virat. Aime bien. L'aprene, vau au cors a Marchas, e son en tren de lo legir. Ieu aime bien, qu'es facile per ieu. Portant, qu'es vrai que la premiera lenga qu'ai parlat tota pita, ieu, l'occitan. Alòrs, quò ven tot solet. Qu'es vrai qu'es facile, enfin, facile. Per ieu qu'es facile.